Primeiru-Ministru sei ko'alia ho SEFOPE hodi fó apoiu ba Sentru Formasaun Grow With Purpose Center. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Kinta ne'e vizita Sentru Formasaun Lian Koreia Grow With Purpose Center iha Caicoli, hodi haree kondisaun infraestrutura sentru formasaun refere no rona preokupasaun sira ne'ebé mak durante ne'e sira enfrenta. Nune'e hafoin vizita, Xanana sei koordena ho Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hodi fó apoiu ba sentru formasaun ne'e, tanba durante ne'e sentru refere fasilita ona timoroan barak hodi ba servisu iha rai-liur. Husi inisiativa rasik sira-nian, sira halo. Saida mak sira bele fó hodi ajuda joven sira, sira halo. Maibé ita mós komprende katak sira labele halo buat hotu-hotu, sira iha hela problemas liuliu kona-ba finanseiru. Tanba ne'e mak ha'u halo apelu ida ba SEFOPE, mai haree hodi, tanba sira mós partisipa iha atividade SEFOPE nian, hodi prepara ita joven sira, prepara hodi ba liur. Nune'e dirijente sentru formasaun agradese ba xefe governu nia disponibilidade hodi bele to'o iha sira-nia fatin. Objetivu husu apoiu no vizita mai iha ami-nia sentru formasaun Grow With Purpose Center. I no fim, grasas a Deus, pozitivu, rezultadu pozitivu husi Señór Primeiru-Ministru, Avó Nana, ne'ebé mak responde ami-nia, ho di'ak ba ami-nia karta de apoiu, husu apoiu ajuda ne'e. Sentru formasaun refere estabelese dezde tinan 2021, no estudante sira ne'ebé daudaun ne'e ativu kuaze 20 resin, formadu sira ne'ebé durante ne'e tuir formasaun iha sentru refere kuaze 300 resin mak servisu ona iha Koreia. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.